Útgerðarrisinn Samherji hefur greitt fólki og félögum tengdum sjávarútvegsráðherra Namibíu á annan milljarð króna samhliða óvenju hagstæðum kvótaviðskiptum við namibískt ríkisfyrirtæki. Fegrunaraðgerðarheimurinn á Íslandi er eins og villta vestrið, segir lögmaður kvenna sem eru illa leiknar eftir misheppnaða meðferð. Sprautað er í varir, í bílskúrum og bakherbergjum. Læknar vilja betra eftirlit. Þeir sem fara til sjúkraþjálfara þurfa nú að greiða fullt gjald og sækja sjálfur niðurgreiðslu til Sjúkratrygginga Íslands. Forstjórinn segir sjúkraþjálfara beita sjúklingum fyrir sig. Ríkissjóður verður rekinn með halla í fyrsta sinn í 7 ár og nemur hann 10 milljörðum. Stjórnarandstaðan vill hærri veiðigjöld og meiri útgjöld til heilbrigðis og velferðarmála. Britta Nielsen, sem er ákærð fyrir einn umfangsmesta fjárdrátt í sögu Danmerkur, segist hafa misst sjónar á því hversu miklu hún stal frá ríkinu. Hún er sökuð að draga sér 2 milljarða íslenskra króna. Gott kvöld. Samherji hefur greitt namibískum stjórnmálamönnum og venslafólki þeirra á annan milljarð króna samhliða óvenju hagstæðum kvótaviðskiptum sínum við namibíska ríkið. Viðskiptahættir Samherja eru sagðir skólabókardæmi spillingu og mútur og eru til rannsóknar hjá yfirvöldum í Namibíu. Kveikur hefur undanfarið unnuður miklu magni gagna úr starfsemi Samherja í Afríku sem lekið var til uppljóstruna síðunar Wikileaks. Fjalla verður málið í þætti kvöldsins í samstarfi við Al Jazeera Investigation Unit og Stundina. Útgerðarfélagið Samherji er eitt af stærstu fyrirtækjum landsins og hefur aukið umsvif sín mikið á síðustlunum áratug. Fjárfesti í Eimskipafélaginu, Högum, Olís og Jarðborunum svo dæmi séu tekin. Á sama tíma hefur fyrirtækið komist í miklar álnir í suðvestur Afríku. Að stórum hluta vegna óhemju hagstæðra kvótaviðskipta við namibíska ríkið. Samhliða þessum kvótaviðskiptum hefur Samherji greitt á annan milljarð króna til skúffu og aflandsfélaga sem skráðir í eigu háttsettra ráðamanna og ættingja þeirra. Yfirvöld í Namibíu rannsaka nú þessar greiðslur sem að mati sérfræðinga eru skólabókardæmi spillingu og mútur. This looks very much like bribery. I think Samherji has some very difficult explaining to do to show that how this could be anything but. Kveikur hefst strax að loknu kastljósi klukkan 20:05. Maður sem áður framkvæmdi fitu frystingaraðgerðir á stofu þar sem kona fékk alvarleg kalsár rekur nú stofu þar sem húðflúr eru fjarlægð með leysitæki. Lögmaður konu sem með ör eftir meðferðina þar segir að villta vestrið ríki í fegrunar meðferð á Íslandi. Ríkisvaldið verði að herða eftirlit. Við vörum við myndunum með þessari frétt. Fegrunaraðgerðum þar sem hýalurónsýru sprautað í varir og hrukkur hefur fjölgað mjög. Yfirlæknir hjá landlækni sagðum helgin að eftirlit það herða, embættið vinnur að tillögum til heilbrigðisráðuneytisins að úrbótum og lagarammanum. Eins og staðan núna mega bara sérfræðilæknar gera aðgerðir með bótóksi. Svo erum við með fylliefni sem getur verið stór hættulegt í röngum höndum, þar sem að þetta aðskotahlutur sem þú ert að sprauta inn í húðina og undir húðina og getur lokað æðum og valdið þar alveg einnig blóðþurð og í vestu tilfellum kannski blindu, að þar gilda engar reglur og þetta náttúrulega bara gengur ekki. Jenna á meðal lækna sem framkvæma fegrunaraðgerðir með fyllingarefnum. Auðvitað getur við lækna líka lent í aukaverkunum af þessu, en við kunnum að bregðast við. Við erum með efni sem ensím sem að leysir upp fylliefni bara svipstundu að við sjáum að þetta að loka æði eða valda einhverri aukaverkun. Fylliefna aðgerðir eru mikið auglýstar á samfélagsmiðlum og í lokuðum hópum. Þær eru oft gerðar af ófaglærðu fólki í bílskúrum og kjallaraherbergjum. Þangað leita til dæmis ungar stúlkur sem sækjast eftir mjög miklum varafyllingum. Ein þessara stöðva er til dæmis rekin í bakherbergi og fasteignasölu í Múlakverfinu. Konan sem gerir aðgerðirnar markaðsetur þær með áberandi hætti og samfélagsmiðlum. Tekið skal fram að fréttastofur ekki kunnugt að aðgerð hafi farið úrskeiðis hjá henni. Það sama verður ekki sagt alla aðra og misefnaðar fegrunaraðgerðir hafa komið á borð Ómars Valdimarssonar lögmanns. Því miður þetta nánast eins og villta vestri. Það getur hver sem virðist vera orðisir út þessi efni fluttu inn og byrja að bjóða upp á svo kallaða fegrunaraðgerðir. Eru stífari reglur þessa leysa sem eru notaðir og eiga verið notaðir í lækningaskyni. Þar eiga læknar að bera ábyrgð á þessum meðferðum. En
utan eða eftir fylgnin með því að það er gert virðist ekki vera alveg nógu góð. Því miður þá er ég með eitt mál á borðinu hjá mér þar sem að ung kona leitaði sér alltaf að láta fjarlæga húðflúr hjá sér og hún situr eftir með skelfilega ljótt ör og að líkum mann sem er ekki borgunamaður fyrir einu en einu sem að framkvæmdi þessa aðgerð. Þessi maður var áður í forsvari fyrir fyrirtæki Reykjavík Skin sem komst í fréttir fyrir tveimur árum þegar kona fékk alvarleg kalsár eftir að hafa farið þangað í fitufristingu. Hann rekur nú fyrirtæki þar sem húðflúr eru fjarlægð með öflugum leysitækjum. Fólk sem er að sprauta einhverjum skrýtnum efnum inn í líkama fólk sem maður veit ekkit hvað afleiðingar geta haft, það á ekkit að komast upp með það og stjórnvöld að grípa inn í. Einar, þú heldur áfram með þetta í Kastljósinu? Já, þetta eru skelfilega myndir að sjá. Við ætlum að fá hann Ómar Valdimarsson lögmann til okkar og tala aðeins meir um þetta. Líka hanna Rögnu Hlín Þorleifsdóttur, hún er húðsjúkdómalæknir og ætlum að fjalla aðeins svona fá að heyra fleiri dæmi hvað getur farið úrskeiðis þegar lög og reglur ná ekki utan starfsemi eins og þessa. Áhugavert, fylgjumst með því. En margir þeirra lækna sem sögðu starfi sínu lausu á Reykjalundi íhuga að draga uppsagnirnar til baka eftir að ný stjórn tók til starfa í dag. Vandinn verður þó ekki leystur á einum sólarhring, segir aðstoðamaður landlæknis. Embætti landlæknis boðaði úttekt á starfsemi Reykjalundar vegna óvissu og óánægju í starfsmannamálum. Fulltrúar embættisins ræddu við starfsfólk og skjólstæðinga bæði í gær og í dag og reiknaði með að greint verði frá niðurstöðum í skýrslu fljótlega eftir helgi. Markmið hennar er svona fyrst og fremst að draga fram og varpa ljósi á starfseminni hér, hvernig hún gengur og þá sérstaklega undir þessum svona, skulum segja, krefjandi aðstæðum sem hafa verið undanfarnar vikur. Landlæknir hóf úttekt sína í gær, en áður en vinna hófst aftur í dag kynnti heilbrigðisráðherra nýja starfstjórni við Reykjalundi. Stefán Ingvarsson, endurhæfingarlæknir og yfirlæknir á grensásdeildi Landspítalans, er formaður starfstjórnarinnar. Sem mun hafa fullt sjálfstæði við stjórnun Reykjalundar. Ég held að sá vandi sem við höfum verið sem Reykjalundur hefur verið að eiga við verður ekki leystur á einum sólarhringi. Það er mikil einföldun að halda slíku fram. Við verum bara bíða og sjá og vona að ný starfstjórn yfir Reykjalundi mun taka góðar og skynsalegar ákvarðanir framtíðina hér. Allir læknar á Reykjalundi nema þrír hafa annaðhvort látið af störfum, verið reknir eða sagt upp síðan óánægja starfsfólks braust út í síðasta mánuði. Starfsfólk sem fréttastofa ræddi við í dag var á einu máli að aukin jákvæðni ríkinu innanhús. Nú ert þú einn af þeim læknum sem að sagðir upp störfum í hverju að draga uppsögnina tilbaka? Já, ég gerði það. Hefurðu heyrt í fleirum? Já, ég hef heyrt í fleirum, ekki öllum, en ég held að flestir séu nú á því. Ég líst mjög vel á þessa starfstjórn, er gott fagfólk í henni sem hefur langar einslu. Hvað með sjúklingana? Hafa þeir einhvern skaðar hlotið af þessu? Ég held ekki. Það var náttúrulega sjálfur sér eiginlega engin hættur að vinna og við höfum reynt að láta þá finna sem minnst þeir þessu. Sjúkraþjálvarar tilkynntu í dag að þeir varu hættir að hafa milligöngu niðurgreiðslu sjúkratrygginga á sjúkraþjálfun. Því þurfa þeir sem fara í sjúkraþjálfun að greiða á bilinu 6 til 8.000 krónur og fara svo með reikningin til sjúkratrygginga og óska eftir endurgreiðslu. Þá hefur gjald fyrir sjúkraþjálfun í mörgum tilvikum hækkað því sjúkraþjálfarar eru óánægðir með þá gjaldskrá sem var í gildi. Hækkunin verður ekki niðurgreidd af ríkinu og því þurfa þeir sem fara í sjúkraþjálfun sjálfir að greiða. María Heimsdóttir, velkomin til okkar. Þessi staða sem nú er komin upp, er þetta í lagi? Nei, það er auðvitað alls ekki lagi að menn kjósi að sem sagt, hundsa gildandi samninga og sérstaklega þegar að gerðar eru sérstakar ástafanir til þess að láta þetta bitna á sjúklingum með því að nýta ekki þær rafrænu leiðir sem að við höfum til þess að eiga þessi samskipti reikninga. Þið grunið sjúkraþjálfara ólögmætt verðsamráð og hafið sagt það, hvað hafið þið fyrir ykkur í því og hvað eigið þið við með því? Við höfum fengið við upplýsingar sem að benda til þess að það kunni að hafa átt sér stað samráð þessar breytingar og gjaldskrá sem þeir hafa sjálfur upplýst og það eina rétta sem við getum gert í því er að benda samkeppnis eftirlitinu á það. Það eru þeir sem að fjalla slík mál. Hvað gerist næst í þessari deilu? Ég er nú að vona að menn sjái að sér og finni lausn til þess að tryggja að sjúklingar verði sem minnst fyrir truflunum og í rauninni alls ekki fyrir truflunum eða óþægindum og við höfum
reifað slíka nálgun við fulltrúa sjúkraþjálfara. Í hverju felst hún nálgun? Ég held að það sé ekki rétt að ræða það núna fyrir en við höfum heyrt aftur í þeim. En kemur til greina að falla frá þessu útboði og gera nýjan samning við sjúkraþjálfara? Aðalatriðið er að auðvitað að tryggja þjónustu. Nú það svo að við vinnum eftir lögum opinber innkaup sem að kveða á að það eigi að fara í ákveðið ferli við kaup á þjónustu. Útboð er ein tegund að slíku ferli og við fórum þá leið í þessu tilviki. Þú segir að þið vonist til þess að þetta hafi ekki áhrif á sjúklinga. Nú náttúrulega nýtir bara að býsna stór hluti þjóðarinnar sér aðstoð sjúkraþjálfara. Hversu lengi getur þetta gengið eins og þetta er núna? Eins og ég sagði, ég treysti því að þetta góða fagfólk sjái það að það er ekkert vit í öðru heldur en að nýta rafræn samskipti þannig að þetta hafi ekki áhrif á sjúklingana. Og við fáum frekari fregnar af þessu vonandi á næstu dögum eða eitthvað? Það vona ég. Takk fyrir þetta, María Heimisdóttir. Neyðar ástand er enn í Ástralíu vegna mikilla gróðurelda sem hafa geisað síðan í september. Yfirvöld óttast að eldarnir eflist með hækkandi hita. Eldarnir á austurströnd landsins eru komnir að útjaðri Sydneyborgar og eru þeir verstu í sögu Ástralíu. Þar er nú vor og hitin hátt í 40 gráður, mikill vindur og þurkar. Þrír hafa látist í eldunum síðan á föstudag og 150 hús hafa brunnið til grunna. Óttast að eldurinn ná að breiðast til norður hluta landsins, þráttur mikla baráttu þúsunda slökkviliðsmanna við eldhafið. Alþjóða veðurfræðistofnunin tók í dag undir áhyggjur stjórnvalda. Apart from the immediate physical threat and you know when authorities issue of a catastrophic fire danger, the message there is basically get out, get away. Ástandið mjög slæmt í bænum Hillvill, þar sem svæði á stærði 25.000 fótboltavelli hefur brunnið. Despite the fact that we live in a rainforest, we've always been aware that with the changing climate, we're prone to bushfire and we thought one day it might come to this, where the virgin rainforest might start burning and it's just started. Ríkissjóður verður rekinn með halla í fyrsta sinn í 8 ár miðað við breytingatillögur meirihluta fjárlaganefndar Alþingis við fjárlagafrumvarpið sem ræddar voru á Alþingi í dag. Stjórnarandstaðan gagnrýndi hallarekstur, skorta útgjöldum til heilbrigðis- og velferðarmála og sagði veiðigjöld of lág. Tekjur ríkisins verða 10 milljörðum krónum lægri en gert var ráð fyrir í fjárlagafrumvarpi miðað við breytingatillögur fjárlaganefndar. Ástæðan er sögð lakari horfur í nýrri þjóðhagsspá. Gert er ráð fyrir verri afkomu fyrirtækja en einnig er fallið frá áformum 2,5 milljarða skattlagningu á ferðaþjónustu. Þá verða veiðigjöld 2 milljörðum lægri en gert var ráð fyrir. 2 milljarðar fara aukalega í ábyrgðasjóð launa vegna gjaldþróts VÁ og 1,3 milljarður til viðbótar í fæðingarorlofssjóð. Útgjöld til nýs Landspítala verða hins vegar 3,5 milljörðum minni vegna tafa við framkvæmdir. Í frumvarpinu var gert ráð fyrir að ríkissjóður yrði rekinn á núlli en breytingatillögur leiða til 10 milljarða halla. Þetta er í fyrsta sinn í 8 ár sem hallarekstur verður á ríkissjóði. Í umræðanum í dag lýsti þingmaður Viðreisnar óanægju sinni með fyrirhugaðan hallarekstur og að ekki væri gert ráð fyrir óvissu í þróun efnahagsmála á næsta ári. Enn erum við mikillu óvissu þróun efnahagsmála en ríkisstjórnin ætla sér að leggja hér fram fjárlög fyrir árið 2020 með halla upp á 0,3-0,4% af landsframleiðslu sem að nýtir þorra eða nær alltaf svigrúm sem að ríkisfjármálin hafa samkvæmt fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Þingmaður Miðflokksins lýsti áhyggjum af fjárhagsstöðu Landspítalans og þeim mönnunarvanda sem þar væri. Píratar og Samfylking gagnrýndu stefnu ríkisstjórnarinnar varandi veiðileyfagjöld sem nema munu 5 milljörðum á næsta ári. Veiðigjöldin voru rúmir 11 milljarðar í fyrra. Nú kemur í ljós að tekjur af veiðileyfagjaldi verða lægri en sá kostnaður og hlutdeild þjóðarinnar orðin að engu í gegnum veiðileyfagjaldið. Laxveiðimenn munu greiða meira fyrir sín veiðileyfi á næsta ári en stór útgerðarmenn. Já, önnur umræðum fjárlögin hófst hér á Alþingi í dag og umræðan breytingatillögur meira og minnihluta fjárlaganefndar en þeir fjórir flokkar stjórnarandstöðuna sem eru fjárlaganefnd lögðu fram hver sína tillöguna. Hjá mér er Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra. Bjarni, 10 milljarða halli, það er ekki eitthvað sem þú lagðir upp með?
Nei, en það eru líka breytta forsendur og aðrar efnahags aðstæður og horfur inn á næsta ár en við sáum fyrir þegar við vorum að leggja drög að fjármálaáætlun á sínum tíma. Hérna er aðalatriði það að við höfum notað vel árin sem að er á undan, þar að segja. Undanfarin ár höfum við verið að skila mjög myndalegri afkomu til þess að nýta góðu árin og búa í hæginn fyrir þann slaka sem við sjáum núna og það kemur sér mjög vel. Nú var talsvert rætt veiðigjöld hér í dag og bent á að þau væru bara 5 miljardar duðu valla fyrir kostnaði. Kom ekki til greina að hækka tekjur ríkissjóðs til að mynda veiðigjöld til að mæta þessum halla? Veiðigjalda umræðan var þetta kláruð í öðru frumvarpi áður og við erum bara að sjá það að mikla fjárfestingar í greininni leiða til þess að það dregur aðeins úr veiðigjöldum á næsta ári en það jafna sig við lengri tíma. Ég tel engin að sé engin ástæða til þess að fara í einhverja slíkar viðbótar ráðstafanir en það erum við að sjá það að hagkerfið að taka við sér að öllum líkendum það, því spáð að hagvöxtur verði aftur á næsta ári. Og vextir hafa verið að lækka hjá Seðlabankanum þannig að við erum svona með því að gefa eftir afganginn sem við stemdum að og með öðrum hagstjórnaraðgerðum þá erum við að svona íta hagkerfinu aftur í gang. Þannig að ég myndi segja að útlitið sé bara mjög gott og við séum akkurat með óperu fjármálin þar sem við viljum hafa þau þegar þessar aðstæður myndast. En auðvitað þurfum við að gæta að okkur að hérna, missa ekki óperu fjármálin í halla á næstu árum. Nú var einnig rætt það hér í dag að þið var að nýta það sviðgurúm sem þið hefði samkvæmt lögum og þannig væri þið að taka einhver áhættu varandi það ef verður einhver dýfa á næstu ári. Hefur einhver áhyggjur á því? Nei, ég hef sjálfsög ekki miklar áhyggjur á því. Aðalatriðið er það að við erum núna að styðja við lífskjarasamningana, við erum með verðbólguna á réttum stað, heimilin finna fyrir því að menn hafa meira á milli handana og hið opinbera getur tekið á sig þessar aðstæður. Og það bara nokkuð bjart framöndan. Takk fyrir það. En umræðan heldur áfram hér á Alþingi í kvöld og morgun eins og lagt hefur upp með og svo gert ráð fyrir að atkvæðagreiðslu verði á fimmtudag. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg á Alþingi. En Britta Nielsen segist hafa mist sjónar á því hversu miklu fé hún hafi stolið frá danska ríkinu. Hún er ákærð fyrir fjárdrátt upp á jafnvirði 2 milljarða íslenskara króna frá félagsmálastofnun í Danmörku. Danska lögreglan greindi fyrst frá meintum brotum Brittu í fyrra haust. Hún var svo handtekin í Jóhannesarborg í Suður Afríku í nóvember í fyrra eftir mánuð á flótta. Réttarhöld yfir henni áttu svo að hefjast í síðasta mánuði en hún fekk aðsvif á fyrsta degi og var flutt á sjúkrahús. Í gær gaf hún svo loksskýrslu fyrir dómi. Danska ríkisútarpið hefur fjallað ítarlega málið sem ljóslega hefur tekið mikið á Brittu. Brotin eru talin hafa staðið yfir í aldar fjórðung, allt frá 1993. Í dómsal í gær greindi Britta frá því að hún hefði byrjað að draga sér fé til þess að geta staðið skil á húsnæðisláni. Hún hefði keypt allt of dýrt hús til þess að hugsa veika foreldra sína. Svo hafði hún orðið háði að stela til þess að geta keypt það sem hugurinn gyndist fyrir sjálfa sig og fjölskyldu sína. Á meðal þess sem kom fram í málennar í dag er að á vinnustæðinnar hafi oft verið grínast með það hversu auðvelt að væri að millifæra peninga á sinn eigin reikning. Britta sagðist hafa lagt til breytingar á kerfinu 2017 sem hefði þvingað hana til þess að hætta að stela því hann hafi ekki langað til þess að halda því áfram. Min klient har jo ikke den opfattelse at det er blevet taget fra puljer eller fra projekter som skulle være gennemført og som på baggrund af en eventuel overførsel til egen konti har gjort at projekterne ikke kunne gennemføres. Nýfundið heitt vatn í Ólafsdal í Gilsfirði eykur möguleika til uppbyggingar, segir sauðfjárbóndi. Fjárfesting minjaverndar í Dalnum hleypur á 100 milljóna. Við erum örugglega fram í miðjan desember og byrjum örugglega fljótlega upp úr áramótum, það fer svona eftir tíðarfari. Minjavernd hyggst reisa minnst 6 hús í Dalnum á eða við eldri húsgrunna. Deiliskipulag gefur þá möguleika á alltaf 12 byggingum til viðbótar við skólahúsið þar sem Torfi Bjarnason og Guðlaug Sakaríasdóttir ráku fyrsta bændaskóla landsins undir lok 19. aldar. Gert er ráð fyrir að rekstur hefjist 2021. Málið er ennþá að þróast og á eftir að þróast töluvert. Þannig að það má gera ráð fyrir að þetta tæki til sín í allavega 7-900 miljónir. Heitt vatn fannst í Ólafsdal í október, með því opnast fyrir fleiri kosti í rekstri, svo sem hita í gólf og baðhús, þar sem einu sinni var vatnshús. Ekki er gert ráð fyrir safni, en sagan er dregin fram í hönnun byggingana. Og lækurinn var leittur hér inn í horni og hér var þró sem að mjólkin var geymd í og það sem að kæla þurfti og svo rann hann út.
Við horfum til þess að í staðs að geyma mjólk í kæli, þá geti fólk kælt sig niður og farið hér í kaldan pott. Og úr þessu vatnshúsi gerir menn baðhús. Hvernig á heimamenn verið að taka í þessa framkvæmd? Misjafnlega. Það væri óeðilegt ef ég segði að allir væru mjög ánægðir. En yfirleitt eru menn ánægðir með þessa framkvæmdir. Og það að veðrinu verður til þess að gera stillt og bjart næstu tvo sólarhringa, en stöku jelja mun þó gæta á norðaustur horni landsins. Kalt verður í veðri og búast má við töluverður næturfrosti í innsveitum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Einar Örn Jónsson sem býður upp á íþróttafréttir kvöldsins. Þjálfari karlaliðs Hauka í handbolta segir mikið verk óunnið þó lið hans sé efst og ósigrað í úrvalsdeildinni. Raheem Sterling spilar ekki með enska landsliðinu í fótbolta á fimmtudag eftir slagsmál í herbúðum liðsins í gær. Og Golden State Warriors í tómu brasi í NBA-deildinni og nú með versta árangur allra liða deildarinnar. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Útgerðarrisinn Samherji hefur greitt fólki og félögum tengdum sjávarútvegsráðherra Namibíu á annan milljarð króna samhliða óvenju hagstæðum kvótaviðskiptum við Namibíst ríkisfyrirtæki. Fegrunaraðgerðar heimurinn á Íslandi eins og villta vestrið, segir lögmaður kvenna sem eru illa leiknar eftir misheppnaða meðferð. Sprautaðir í varir í bílskúrum og bakherbergjum. Læknar vilja betra eftirlit. Þeir sem fara til sjúkraþjálfara þurfa nú að greiða fullt gjald og sækja sjálfur niðurgreiðslu til Sjúkratrygginga Íslands. Forstjórinn segir sjúkraþjálfara beita sjúklingum fyrir sig. Ríkissjóður verður rekinn með halla í fyrsta sinn í 7 ár og nemur hann 10 milljörðum. Stjórnar andstaðan vill hærri veiðigjöld og meiri útgjöld til heilbrigðis og velferðarmála. Britta Nielsen, sem ákærð fyrir einn umfangsmesta fjárdrátt í sögu Danmerkur, segist hafa mist sjónar á því hversu miklu hún stal frá ríkinu. Hún sökuð að draga sér 2 milljarða íslenskara króna. Þessu fréttatíma lokið og komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Við minnum einnig á Kveik sem hefst 5 minútur yfir 8. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Kveikur vikulegur fréttaskýringaþáttur sem tekur á málum bæði innanlands og utan með áherslu á rannsóknarblaðamennsku. Nú endursýnum við íslensku stuttmyndina